Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо үгэс быһыытынан Саха телевидениетын ханаалыгар бу бириэмэҕэ билиигэ сирдиир, үөрэх сайдыытын билиһиннэрэр эйгэ үөрэх ханаллаах таһаарыытын эһиги көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпит? Большие вызовы норуоттар иккиарынааҕы научно-технологическай проектар регионнааҕы түһүмэҕин кыайыылаахтара эдэр чинчийээччилэр үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Оҕолор түмсэр хамсааһыннарыгар патриотическай иитии, Дьокуускай куорат орто оскуолатын икки холобуругар үлэ хайдах ыытылларын билсиэхпит. Дириэктэр иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрэ ыалдьыттыахтара. Быйыл Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэхтээһин тэриллибитэ 105 сыла. Улуус үөрэҕин сайдыытын, билиҥҥи туругун, инники соруктарын кытта сиһилии билсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Нүөмэрбит уларыйбат 894 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйан ыытыҥ. Ааспыт күннэргэ Хаҥалас улууһугар Дьоҕус билим академиятыгар «Большие вызовы» диэн диэн норуоттар икки ардылааҕы научнай-технологическай проектар регионнааҕы түһүмэхтэрэ буолбута. Дьэ бу улахан күрэс туһунан бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Саха Республикатын Дьоҕус билим академиятын ректора, философия доктора Василий Климович Павлов, Ону тэҥэ дьэ бу «Большие вызовы» күрэх кыайыылаахтара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттынан Дьокуускай куораттан национальнай гимназиятын онус Б кылааһын үөрэнээччитэ Артем Иванов, Семен Петрович Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, эмиэ бу күрэх кыайыылааҕа Герман Бережнов уонна Дьокуускай куорат 39 нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Айтал Винокуров. Үтүө күнүнэн биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр хас биирдиигэр махтанабыт. Онно оҕолорго бу улахан күрэскэ кыайыыгытынан, ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит биһиги айар бөлөх аатыттан. Онтон дьэ бастатан туран бу большие вызовы биһиги өрөспүүбүлүкэ хаһыс да төгүлүн ыытыллар. Бу быйылгы күрэх туох уратылаах буолланый, манна хас ыччат кытынна, оннотон ханнык хайысхаларынан оҕолор, ыччаттар үлэлэрин көмүскээтилэр? Бу күрэхтэһии көрүҥүнэн барар. Туохха федеральнай улахан таһымнаах дьиҥинэн. Ону биһиэхэ буолла манна региональнай трега диэнинэн ыытабыт. Ол аата саха сиригэр оҕолору талыллаллар. Дьиҥинэн эттэххэ буолла быһа талаллар. Туохтан Сириустан бэйэлэрэ оҕолор үлэлэрин Сириус платформатыгар киллэрэннэр көрдөрөллөр. Онтон ол талыллыбыт оҕолор биһиэхэ туохха киин куоракка кэлэн столицаҕа кэлэннэр көрдөрөллөр үлэлэрин биһиэхэ. Бу күрэхтэр биһи тоҕус төгүлүн ыыттыбыт. Улаата буоллаҕына 2017 сыллаахтан хаҕалаабыппыт. Сириуһу кытта биһи ол сылга үлэлээн үлэбитин хаҕалаабыппыт туох дьоҕус академия. Ону буоллаҕына ол сылтан туохха эрэ биһиги буоллаҕына сыл аайы оҕолорбут үлэлэрэ туох ити билигин буолла инженерный проектар быһыытынан хайдан бара тураллар. Уонна билиҥҥи муоданы эмиэ батыһаллар. Ол курдук элбэх БПЛА да диэн баар, улахан дааннайдар да диэн баар, ону таһынан искусственный интеллект барыта киирдэ. Ол курдук биһи бастайыһылларга элбэх оҕо кыттарыта, уонтан тахха оҕо финалга тиийээччи, былырыын была биир оҕо эрэ тиийбитэ. Тоҕо диэтэххинэ, бу улахан бэйэбит дойдубутугар 14 тыһыынча оҕо кыттар бэйэтин проектарын кытта. Онтон барытын үүммэртээн таланнар, талан хаста төгүл таланнар 500 оҕону талаллар. Бүтэһигэр бу оҕолору ыҥыраллар туохха ити бэс ыйын хаҕылыныытыгар дуу туохха ыҥыраллар Сочига. Онно итиэннэр буоллаҕына смена бараллар. Ол иннигэр өссө күрэхтэһээһин эмиэ буолар бу ыам ыйыгар эмиэ. Онон буоллаҕына дьиҥинэ эттэххэ хас даҕаны таһымнаах күүстээх туох күрэхтэһии буолар. Аны бу дьиҥинэ эттэххэ бу улахан тургутуу буоллаҕына түмүктэрэ дьиҥнээх туһалаах проектарга анаммыттар. Онон бу сылтан сыл аайы хаҥа оҕолор биллэн көстөн иһэллэр. Ол курдук ааспыттарга холобур Денис Еремин оҕо Нерюнгриттан сылдьар биһиэ буоллаҕына пластигы хайдах иккиһин туһаныахха эбит диэн проегынан киирбитэ бэйэтэ оскуолатыгар үскэ үөрэнэр эрээри бу проектарынан киирэн улахан биллиилээх университекка үөрэххэ киирбитэ. Онон быһа ылаллар, быһа киирэллэр университеттарга. Наһаа үчүгэй оҕолорго олус элбэх кыаҕы биэрэр. Кыаҕы биэрэр. Аха, то манна эксперттэр кимнээх үлэлээтилэрий? Эксперттэр бу биһиэхэ элбэх эксперт, бэйэбит хаха иһигэр улахан күүстээх научнай элбэх учуонайдаахпыт, ону таһынан буоллаана чинчийээччилэр, бу практика өттүгэр үлэлиир дьоннор элбэхтэр. Ол курдук биһиги ыҥырдыбыт Роснефтэн, бу Таас Үрэх нефтегаз газодобыча эксперттэрин, ону таһынан буоллаана Алмаз Анабара, Алроса группа компаниялартан, онон таһынан Якутэнерго, ол курдук элбэх таһымнаах үрдүк биллэр компаниялар биһиэхэ кэлэннэр бэйэлэрин специалистарын ыыттылар, инженердэри. Ол кинилэр буоллаҕына эксперт быһыытынан үлэлээтилэр. Онно таһынан университет уонна бэйэбит буоллаҕына бу Саха сиринээҥҥи туох агротехническай университеппыт бу бар кэлэннэр буоллаҕына көмөлөстүлэр. Онтон дьэ бэйэҥ көрүүгэр тус бэйэҕэр бэйэн маннык чаҕылхай үлэлэри ханныктар аататлыы? Оттон чаҕылхай үлэлэр элбэхтэр. Бу онтон уруккуттан этиэххэ наада Айтал үчүгэй үлэлээх. Мин онтон сыл аайы көрөбүн тупсан-тупсан интэриэһинэй буолан иһэр. Киниэхэ отой дьоҕус уонна интэриэһинэйдик кылгаан, кыччаан уонна киһиэхэ туһалаах буолар бэйэтэ буоллаҕына үлэлиир прибордаах, онтон улахан туһалаах буолуо диибин. Ону таһынан буоллаҕына ким бу Артем эми үлэтин университеты кытта сибээстээх, улахан күүстээх үлэлэр холобур. Онон буоллаҕына биһи этиэхпитин сөп ылтан ыл аайы күүһүрэн иһэллэр диэн. Уонна онтон уруккуттан Герман үлэтин биһи билэбит. Герман буоллаҕына эмиэ һылтан һыл аайы тупсаран иһэр үлэтин. Яна оҕолорбутугар киириэҕин ол курдук оттон дьэ Артем Иванов бүгүн дьэ биһиэхэ бэйэтин бырайыагын туһунан эмиэ билиһиннэриэҕэ. Артем отон бу науканнан аан бастаан хаһыҥҥыттан дьэ дьарыктаммыккыный? Эйин ким сирдээбитэй? Үтүө күнүнэн мин бу бырайыакпын 2025 сылтан балаҕан ыйыттан хаҕалаабытым. Химия учуутала Фекла Гаврильевна миигин бу бырайыакка киллэрбитэ диэххэ сөп уонна Татьяна Андреевна миэхэ көмөлөспүтэ. Дьэ бу большие вызовы күрэххэ туох диэн үлэни холобура туруордун, туох чинчийиини ыыттын дьэ бу туһунан. Мин үлэм аата исследование сверхвысокомолекулярного полиэтилена и его композитного материала на морозостойкость. Ол аата СВМП диэн пластигы тымныыга минус 70 градуска дылы кытаанаҕын, жесткаһын уонна эластичнаһын чинчийии. Мин санаабар олох туһалаах үлэ биһиги региоммутугар. Дьэ бу уопуккун, чинчийигин ханнык лаборатория ыытаҕыный? СВФУ лабораторията ырытабын, АИЦ. Онотон дьэ бу чинчийигэр холобур үөрэххин кытта хайда дьүөрэлиигин? Үөрэхпэр мэһэйдээбэт. Мин санаабар бу проектын сылтаан химияҕа эссе элбэҕи билэр буоллум. Онотон бу материал дьэ туһатын туһунан. Бу материал тымныыга бэйэтин суостатын сүтэрбэт буолан, мин санаабар олус туһалаах. Массыына оҥоһуутугар туттуохха сөп, медицина өттүгэр, спорт инвентарга уонна да атыҥҥа. Онон инникитин холобура бу чинчийигэр билигин өссө тугу эбэн биэриэххин сөбүй? Оттон сылын аайы бу үлэбин мин хайдаран иһим. Уонна сотору араас наполнителлэри кытта буккуйуоҕум. Торуна чинчийэргэр олус интэриэһинэй бэйэҥ эрэ буоллаҕа дии уонна бу халайааччыларгын кытта. Аа, оннук. Олус үчүгэй. Уонна оттон бэйэҥ ханнык хайа өттүгэр барар былааннааххыный, ханна туттарсар былааннааххыный? Мин былааммар СВФУ киирэр дьабын, быраас үөрэххэ. Олус интэриэһинэй. Онтон дьэ Герман буллаҕына эмиэ дьэ бу большие вызовы эмиэ хаһыс да сылга кыттааһыным бытта дии. Онтон науканан аан бастаан хайда дьарыктаммыккыный биһи бу Гермаҥҥа икки сыллааҕыта тиийэммит дьэ экофермалаах, ону баран эмиэ устаһа дьыппыт. Аха, дьэ Герман, хаһыс класстан дьэ бу наукаҕа интэриэһин үөскээбитэй? Үтүө күнүнэн мин былаана бу науканан кырааспытан дьарыктанабын. Кырааспыт робототехниканнан иин дьарыктанар этим. Онно бу большие вызовы буоллаҕына мин уже иккистээн кыттабын. Былырыын буоллаҕына «Умная ферма Берсмарт» диэн проегынан кыттыбытым. Ол проегым буоллаҕына перепелкаларга били автоматизированно тутабын. Уутун кутар, аһын кутар, пометун араастыыр. Оны бу бу сыл кэлэммин большие вызовы ити проекпын тупсараммын исследование эффективности автономного инкубатора на солнечных батареях диэн проект оҥордум. Дьэрэ бу туһунан. Бу проектым буоллаҕына араас сайылыктарга туруоҕун сөп. Уопсайынан бол на солнечных панелях турар бэйэтэ иитэр аккумуляторына уонна инвертор тока. Холобура, бу манна төгүрүк сыл үлэлиир дөө бэтэр холобура хаас күн дьэ били күүскэ тыктаҕына үлэлиир дөө? Хайдах үлэлиирий? Опсайынан бу солнечная батарея аккумулятор иитэр. Уонна аккумулятортан туохха инкубаторга барар. Аха. Ону хас примерно хайын оҕус уот барааччы. Аа, дьэрэ Герман бүгүн биһиэхэ бу анаан-минээн эбиириигэ дьэ кэллэ инкубаторын дьэ бу инкубатор туһунан дьэ кэпсиэххэ. Аа, олус туох худургутук оҥоһуллар быһыылаах. Бу инкубаторы бэйэм илиибинэн оҥорбутум. Маннык ханна да таламмат, ол иһин бу интириэһиргээбитим. Дьэ туох нааданый биһиэхэ бу маннык инкубатор оҥорорго? Ону пенопластовый дьааһык, бу электроникаттан нагревательный тен, регулятор температуры. Көрдөрүөххэ. Бу бар нагревательный теммит. Оны регулятор температуры. Онно то мантыгын ланган хас градуска холбуугунуй? Бу буоллаҕына нагревательный тен 38 градусын үөһэ таххыбат. Бу регулятор температуры көмөлөһөр. Оннуттан бу леганы туттубут, легалары ди. Онно бу сетка чөбайдан оҥорбут. Самый простой материалынан дьоннор бээлэри оҥоруохтарын дөһөп мандык материалынан бу бу пластиковый дьааһыгынан оҥорбутум, леганнан, онно анныгар сымыыт хаҕынан. Аха, ону холобура куттала суох да туттуһанан көрдөҕүн дии. Аха, мин буллаҕа бу инкубатортан уже сымыттары таһаарбытым. Э, перепелка сымыттар. Перепелка сымыттарын аха. Хас дьэ чоппуска таҕыста? Төрдөн бес сымыттан төрдөн чоппуска таҕыспыта. Оо, баһам дии. Аха. Ол кэттэн сразу чоппускалар буруударга бараллар. Онтон уже улааталлар, ону төрдөн хоноҕунан уже сымыттыыллар. Дьэ, көрөөччүлэрбит көрөн сэргээбит буолуохтаахтар. Холобура, бу ким баҕарар, ким баҕалаах, билигин дьэ хаас оттон дьиэ көтөрдөрүн иитиигэ аналлаах наһаа үчүгэй инкубатор бэйэ билигин холобура аналлаах байбыт инкубатордар да. Ону бу бэйэтэ толкуйдаан олус үчүгэйдик дьэ айан таһаарбыт Герман. Ону Герман бастаан роботехника сылдьаҥын интэриэһим үскээбитэ диэтин дии. Холобура роботехникаҕа бу араас туохтары бартын хомуйаҥҥын леголары оҥоһуктору хомуйаҥҥын эн бу маннык ситиһиигэ кэллэҕин дии. Дьон төһө сэҥээрэрий? Дьоннор ыйыталлар, бэйэн оҥорбутун ду бартын, эн идеян ду. Ону мен бу наһаа интэриэһиргиибин бу проекпынан. Бастакы проегым эппитим курдук умная ферма Берсмарт. Онно саамай интэриэһиргиирим буоллаҕына автоматизацията. Эппитим курдук эмиэ кырааспыттан дьарыктанабын. Бастаан буоллаҕына леготтан аҕалаан уже бу улахан күүстээх набордардан аҕалаабытым. Ардуино игин. Онотун билигин фермаҕар төһө көтөрдөөххүн, дьиэ көтөрдөрө баалларый, ханнык көтөрдөр баалларый уонна? Миэхэ буоллаҕына төрт порода бар. Уонна 190 перепелка. Смокинговай, Маньчжурскай, Селадон уонна Техасскай. Онотон бу холобура түөрдүн хэттэ хымыт батар буоллаҕа мантыын латнараҕын инникитин туох былааннааххын? А бу проект буоллаҕына соторутааҕы толкуйдаабытым. Ону бу большие вызовы кыайаммын улаатыннарар эбиппин дии санаабытым. Олох дьоҥҥо интэриэһинэй эбит диэн. Наһаа үчүгэй. Маладьыас, Герман. Аха, онтон патенныххын наада буллаҕа да. Аха. Ону көбө биэрдилэр да эксперттэр. Бэйэҥ арыйыгын холобура патеннаагын диэн инникитин. Патеннаан диэбиттэр, ону өссө үчүгэйдик сайыннаран баран патенныаҕым дии саныыбын. Ону тэн бу Бэрдьигэстээххэ нэһилиэгин дьонугар һымыт атыылыгын батта. Аха, маҕаһыыннарга туттарабын. Атыын хамаҕатык барар. Аа, үчүгэй баайтык баран иһэр, үс маҕаһыыҥҥа туттарабыт. Южный, Тэтим уонна Семейный диэн. Дьэ, Герман маладьыас, аһаа, баһаалыста олор. Дьэ, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Дьокуускай куорат 39 нүмерде орто оскуолатын кылааһын үөрэнээччитэ, эмиэ «Большие вызовы» проектор кыайыылааҕа Айтал Винокуров. Айтал дьэ, баһаалыста манна аһаа, чугаһыыргар. Айтал эмиэ дьэ олус сүрдээх интириэһинэй бэйэтэ айан таһаарбыт дьэ үлэтин билиһиннэриэҕэ дьэ Айтал наукаҕа хас сааскыттан дьэ ыстаҥҥын? Науканан буоллаҕына мин номнуо үһүс класстан дьарыктанабын. Оттон бу именно бу теманан буллаҕына мин ахсыс класстан саҕалаабытым. Мин эбээм эмиэ көрбөт киһи этэ. Онон кини хайда эрийдэнэрин, хайын сылыйарын, иин көрөр этим буллаа дии. Онно ис сүрэхпиттэн хайда эмит киниэхэ, оны кини курдук дьоннорго көмөлөспүт киһи диэн сыл сурук турбутум бэйэбэр. Ол кэмнэргэ мин буоллаҕына лента Мебиуса диэн интэригиир этим. Ол ата ол лентанан мин саастаах оҕолор буоллаҕына таблица умножения эбэтэр алфавит үөрэтиэхтэн сөп диэн толкуйга тиийбитим. Онно эбээм буллаҕына көрбөт киһи, уонна көрбөт дьоннор буоллаҕына алфавит Брайля үөрэтэллэр эбит диэн билбитим. Онно өйбөр буоллаҕына арай лента эмиэ бүссө уонна алфавит Брайля хайда эмит сыһырахха хөптү диэн биир ситимҥэ диэбит курдук. Онно миэхэ оннук саҥа устройство үөскээбитэ. Бу устройство буллаҕына маннык буква бар, онно кини тактильный точкалара. Кини Алфавиты бартын диэн. Аха. Бу устройствоны биһи патеннаабыппыт, апробациялаабыппыт. Аны апробацияҕа буллаҕына көрбөт дьоннор туох диэбиттэрэ, сүбэлээбиттэрэ. Бу устройствонан буллаҕына туттарга киһи алфавит Брайля уже билиэхтээх эбит. Эбэтэр чугастыы харахтаах, то есть көрөр киһи баар буолуохтаах эбит диэн. Ону биһиги хайдах эмит көннөрөрбүт, ииндиэммит саҥа приложение уонна саҥа подставка лента оҥорбуппут. Дьэрэ хайдах үлэлиирий мантыкабыт көрдөрүөххэ. Көрдөрүөх. Телефону холбуут уонна приложение киирэбит бастаан. Приложение ким диэни? Приложение аата Тифло репетитор диэн. Үс тыллаах нуучча тыла, английский тыла уонна саха тыла. Нуучча тылын таллым. Подставка ууруохтаахтар. Онно холобур А букваны талам. Онно маннык баран иһэр. Холобура кини телефоҥҥа сыһыарыыга сыһыарыыга тум бэчээттииригэр да бэчээттииригэр табыгастаах гына оҥордоҕун көмөр дии. Олус интэриэһинэй. Эбээн дэ туттан туттан көрдө да? Хомойуох иһин эбээн буллаҕына анараа дойдуга барбыта улейин успейдаабата. Аха. Онтон дьэ бу хахалыы буквалары эмиэ киллэрбиккин эбитчи. Балары эмиэ көрдөрүөххэ эрэ бу. Бу ҕы буква киирбит. Хас даҕаны лента бар, нуучча тыла, нуучча тыллаах, саха тыллаах уонна английский тыллаах. Дьэ бу үлэни төһө өр чинчийбиккиний? Төһө кэм бардан ити? Бу үлэнэн чинчийбитим номнуо үһүс сылым барда. Ахсыс кылааска саҕалаабытым. Онно бастаан лента үөскээбитэ. Иккис сылбар сүбэ бэйэ сылга приложениены оҥорбуппут. Уонна быйыл буллаҕына саҥа подставка уонна лентаны оҥордубут. Дьэ, төһө сэргээтилэр күрэххэ большие вызовы? Хайҕаабыттара, улахан маладьыас диэбиттэрэ, көрбүт дьоннорго туһалаах оҥороон диэн сүгүрүйбүттэрэ, махтаммыттара. Онно инникитин өссө тупсарар планнааххын? Инники былааммар буллаҕына подставканы үчүгэй оҥорбут киидиһаныбын, приложениены уонна самое главное буллаҕына саҥа веб-сайт оҥорбутун баҕарабыт. Ол веб-сайтынан буллаҕына тифлопедагог бэйэтин оҕотун кытта вне зависимости от расстояния үөрэтин сөп гына диэн хайыахпытын баҕарабыт. Үчүгэй дии. Ону то уһуйааччын эйигин сүбэ-ама биэрэр киһин? Сүбэ биэрэр киһи Мин специальный библиотекаҕа буллаҕына тифло ким бар педагог Данила Сахаяна Дмитриевна диэн. Кини мин үлэбэр наһаа көмөлөспүтэ, барытын сүбэлээн биэрбитэ. Аан бастакы боробуйдаабыт киһи кини буолар бу лентабын уонна приложениебын. Дьэ олус сэргэх уонна бу билигин биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр олус туһалаах дьэ көмөлөөх тугу үлэни оҥорбуккун олох хайҕаллаах онуттан көрөөччүлэрбит эмиэ көрөн сэргээбит буолуохтаахтар бу холобура патеннаатым диигин Никитин холобура маны атыыга эмиэ таһаарыаххын сөп буоллаҕа дии. Сыалым соругум оннук. Наһаа үчүгэй. Ээ, маладьыас Айтал. Аха. Онтон бу оҕолорбут үлэлэрин инникитин холобура бу олоххо киллэриигэ манна өйөбүл, көмө баар буоллаҕа дии. Бу манна. Биһи дьиҥинэн тэххэти холобур хотуртааҕыта кыра космическай туга аппарат олон оҥороммут ыыппыппыт. Онно ити туохха бу улахан тургутууларга кыттыбыт оҕолор бэйэлэрэ оҥорбуттара. Ол кыттаннар кинилэр бүтүн Россиятааҕы финалыгар кыайбыттара. Уонна кыайаннар улахан биллиилээх космическай компаниялары кытта үлэлээбиттэрэ. Уонна Россия Энергомаш курдук. Уонна натиэннэр Роскосмоска эҥин сылдьыбыттара элбэхтик билсэннэр бэйэлэрин проекторынан өссө үчүгэй полезный нагрузканнан тэрий оҥороннор ити Байконурунан икки тугу спутнигы ыытааһыҥҥа кыттыбыттара Сириус киэнин уонна бу бэйэбит поло спутникпытын эмиэ ыыттыбыт. Инньэ гынан бартын биһи туһаныахпытын сөп, туһалаах буолуон сөп уонна туох билим дьоҕус академия онно улаханнык көмөлөһөр. Дьоно уолаттар, бу биһигини оҕолор көрө олорор буолуохтаахтар, төрөппүттэр, учууталлар, онно бу науканан дьарыктаныы, бу маннык улахан күрэхтэргэ кыттыы эһиэхэ суолтата. Манна туһаайыы курдук. Мин санаабар бу наукаҕа кыттар элбэх опыт биэрэр билсиһии, билии уонна үөрүү диэххэ сөп. Мин санаабар бу наука дойдуну көрүөххэ сөп, араас дьоннору кытта билсиэххэ сөп, интэриэһинэй. Ону в будущем эһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Мин санаабар буллаҕына наука киһиэхэ аан бастаан өйүгэр көмөлөһөр, маннык араас тэрээһиннэргэ кыттаммын араас оҕолору кытта билсиспитим, саҕарага үөрэммитим, кэпсииргэ үөрэммитим. Онно будущем буллаҕына баар араас үөрэхтэргэ Киирэргэр. киирэргин көмөлөһө дии саныыбын. Ханна туттарсар былааннааххын? СФУ не дианым. Ханныгар? Ханна хайысхатыгар? Инженерия. Герман, идэҕин быһаарынан да Герман. Мин пока билэ иликпин ханна киирэрбин, но СВФУ-га дии саныыбын. Дьэ, оҕолор, бу олус туһалаах, дьоммутугар сиргэбитигэр туһалаах үлэлэри айан таһаарбыккытыгар эһиэхэ болох сөхтүбүт, махтайдыбыт. Хайаан даҕаны бу үлэлэргитин тиһэҕэр тиэрдэн, өссө сайыннаран нэһилиэнньэҕэ туһалаах буоларга, оннотон дойдугутугар туһалаах дьон буолан тахсаргытыгар биһи баҕарабыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Үөрэххитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, науканан өссө умсугуйан туран дьарыктанын диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ хайдахтаах курдук биһиги Сахабыт сирин оҕолоро сайдыылаахтарый. Дьонтон билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн дьэ биэриибит иккис түһүмэҕэр киириэхпит. Манна дьэ оҕо хамсааһыннарын түмсүүлэригэр дьэ патриотическай иитии туһунан, дьэ Дьокуускай куорат икки оскуолаларын холобурдарыгар көрүөхпүт, онон биһигини кытта бииргэ буолун араҕыман. Күндү көрөөччүлэрбит, эһи быһа эпииргэ эйгэ үөрэх ханаллаах таһаарытын көрө олороҕут. Дьэ, иккис түһүмэҕим ыалдьыттарын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук, дьэ, Дьокуускай куорат алтыс нүөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэрин сүбэһитэ Алена Аркадьевна Васильева уонна Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэрин сүбэһитэ Варлам Алексеевич Расторгуев үтүө күнүнэн. Онтон дьэ бу биһиги республикабыт үрдүнэн дьэ бу орто оскуолаларга уонна орто анал үөрэх кыһаларыгар 766 дириэктэр иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрэ бааллар. Дьэ олортон бүгүн биһиэхэ икки оскуолаттан дьэ ыалдьыттыы кэллилэр. Онтон Аленалаах Варлам бу сүбэһит буолуохпут иннеттон идэлээх дьон буоллаххытчы туох идэлээххитий оннотон дьэ бу хүрбэкки сылтан бу дуоһунас кэлэр баһаалыстан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн мин Васильева Алена Аркадьевна диэммин Дьокуускай куорат алтыс нүөмэрдээх оскуолатыгар бу иитэр үлэҕэ үлэлиибин уонна бэйэм сүрүн идэм буоллаҕына эбии үөрэхтээһин педагогынан үлэлиибин. Мин аатым Расторгуев Варлам Алексеевичтен, 31 нүөмэрдээх Хаха Республикатын хаам улахан оскуолата буолабыт, 2400 оҕолоох. Бу 2022 сылтан оҕолор кытары үлэлиир советник директора буолбутум. Уонна оттон бэйэм бастаан английский учуутал этим, онтон быйылгыттан переквалифицируйса буолан ОБЗР учуутала болдум. Ээ, эбии үөрэнэн биэрдин. Эбии үөрэнэн биэрэн аха. Деттон бу оҕо хамсааһыннарытын элбэх тибетте дии араас де бу үөрэх национальный проегынан Россия страна возможностей федеральный проекттарынан олус элбэх манна хайысханан арахсар. Бу туһунан. Аха. 2026 сыл биһиэхэ бэлиэ сыл буолар, үбүлүөйдээх сыл буолар сөп. Ол курдук биһиги Бу бырайыакпыт оҕо саас сирдьиттэрэ бырайыак биэс сыллаах үбүлүөйэ буолар уонна Росдетцентр федеральнай киин уон сыллаах үбүлүөйэ буолар сөп. Ол курдук биһиги эппиппит курдук ити Саха сиригэр бүтүн быһа холоон аҕа сүүсчэкэ директор иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрэ үлэлии хамсыы сылдьабыт. Дьокуускай куоракка 93 сүбэһит үлэлээн хамсаан сылдьабыт сөп. Биһиги бу республикатааҕы оҕо саас сирдьиттэрэ республиканскай киин салалтатынан уонна кинилэр көҕүлээһиннэринэн тиһигин быспакка араас элбэх конкурстар, үөрэтээһиннэр уонна күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Биһиги буллаҕына үлэбитин ити эппикэ курдук 2002 сылта хаалаабыппыт. Бастаан бу үлэҕэ киирэрбитигэр бүтүн Россиятааҕы конкурсу сүүмэрдээһини ааһаммыт бу күн бүгүҥҥэ да үлэлии сылдьабыт. Онно Аан бастаан үлэ киирэрбитигэр онлайн үрэхтээһин ааспыппыт. Онтон бүтүн Россиятааҕы Владивосток куоракка баар океан лааҕырга оҕо сайдар киинигэр онно баран сирэй үөрэтиини ааспыппыт. 2024 сылтан Хотугулуу Илин тылы уонна тылы уонна культураны үөрэтэр институтка бу маннык идэ бакалавр хайысхата бар сөп. Уонна соҕуруу Ярославль куоракка Ярославскай педагогическай институтка, университетка магистратура хайысхата бар. Биһиги сүрүн сорукпут диэн оттон бу оҕолор дьүөрэлээн сайдыылара иитии буолар буоллаҕа дии. Бу хайысхаҕа киирэллэр биһиэхэ патриотическай иитии, оҕо көҕүлээһинин өйөөһүн, оҕо инициативатын өйөөһүн дии, төрөппүтү кытта тэҥҥэ үлэлэһии, профилактика уонна медиацентр үлэлэрэ буолаллар сөп. Хас биирдии оскуолаҕа биһиэхэ иитии эйгэтэ бар дии. Хас биирдии оскуолаҕа үөрэх тэрилтэлэригэр, анал үөрэхтээх тэрилтэлэргэ балары иитии эйгэтэ бар. Ол онно дьэ бу кини үчүгэйдик үлэлииригэр, көҕүлээн ситимнээхтик үлэлииригэр бу маннык оҕо сайдар эйгэлэригэр биһиги бу сүбэһиттэр уонна оҕо сайдар штаба, оҕо иитии үлэтин штаба дьэ күүстээхтик маннык үлэлэһэн сылбыт сорукпут буолар сөп. Бу биһиги үлэлиир эйгэбитигэр, иитии эйгэтигэр патриотическай иитии баар. Ону бастакы общественный оҕо общественный бүтүн Россията хамсааһына движение первых олта бастыҥнар хамсааһыннара дии. Аны таһынан оскуола алын сүһүөх кылаастарыгар аналлаах Орлята России бар. Өксөкү сиэттэрэ диэн программа. Маны таһынан патриотическай хамсааһын, юнармия хамсааһын бар. Ону таһынан вожатскай, спортивнай клубтар бааллар. Оскуола иһинэн бар музей, да, оскуола иһинэн бар театр. Ити курдук сайдар эйгэ олус киэҥ. Онтон биһиги чуолаан бэйэм оскуолам туһунан кэпсиир буоллахпытына, ити эйгэлэртэн эмиэ бары саҕалыаҕыттан күүстээхтик тэринэн уонна ситимнээхтик үлэлээн олоробут. Ол курдук биһиэхэ эмиэ ити баар эйгэлэр барыта тэриллэн тураллар. Манна оҕо көҕүлээһинин киинэ уота Центр детских инициатив уонна Центр родительских инициатив төрөппүт көҕүлээһинин киинэ диэн сөп күүстээхтик үлэлээн олорор. Уонна маны таһынан музейдаахпыт, театрдаахпыт, чэ, военно-патриотический клуб иһин барыта үлэлээн олорор сөп. Ону бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, биһиги төрөппүтү кытта үлэбит эмиэ күүстээхтик, ситимнээхтик үлэлиир. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги төрөппүттэрбитин кытта тэҥҥэ үлэлиибит. Бу биһиги иитии үлэтин штаба, бүтүн педагогтар, кылаас салайааччылара, уонна биһиги сүбэһиттэр бары. Туох ураты проекттардааххытый? Төрөппүттэри кытта үлэлиигэ туох ураты Биһи буоллаҕына ураты үлэбиттэн оттон туох бар бу республика иһинэн уонна региональнай, федеральнай араас ыытыллар тэрээһиннэргэ уонна проекттарга кыттабыт. Бу соторутааҕыта холобура биһиэхэ бу ресурснай кииммит сөп Росдетцентр киин салайыытынан уонна бүтүн Россиятааҕы билии общество знание диэн бар. Ол көҕүлээһининэн курс буолан ааспыта. Бу эмиэ биир улахан төрөппүттэри өйүүр туох буолар, бырайыак буолар сөп. Манна буланы конкурс. Бу конкурска буоллаҕына хас биирдии үөрэх тэрилтэтин гэр баар төрөппүт кииннэрин маннык төрөппүттэрэ хэп, төрөппүттэр, бу сүбэһиттэр, педагогтар кыттыахтарын сөп. Хэп ити бырайыакка улахан баҕайы сумма 200-тэн 2 миллиоҥҥа тиийэ сумма бириистээх буолар сөп. Бу эһи бырайыактары өйүүргэ. Ыам ыйын ортотугар дылы туталлар. Биһи ааспыкка олунна үөрэммиппит, төрөппүттэрбитин кытта. Биһи төрөппүппүт комитетын Редькина Надежда Сергеевна олус эрчимнээх, наһаа кыһамньылаах төрөппүт салайар. Элбэх оҕолорбут уонна төрөппүттэрбит кииннэрин кытта элбэх конкурсарга кыттан кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Ити курдук этиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Атын бу Алена эппитин курдук чахчы ити Орлята России диэн улахан федеральный проект бар. Биһиги оскуолабыт 2024 сылтан федеральная площадка буолабыт итиннэ. Ол иһин ото уонна бу төрөппүттэр инициативаларын группатынан хибэстэн биһиги оскуолабыт 2025 сылга туох кыайбыппыт грант 2 миллион сумманы ол онтукайбытынан былырыын алтынньы 18-19 күнүгэр туох буолан ааста дьиэ кэргэн слета диэн Орлятский круг диэн вот ол онтукайбытыгар 300-тан тахса төрөппүт кыттыыны ылан ити ити проекка грантовый конкурска уопсайынан төрөппүттэр көҕүлээннэр кыайыыны ылбыппыт вот онтукайбыт отой улахан событие буолан ааста оҕолор бары үөрүү-көтүү ити барыта Россия общество знания көмөтүнэн уонна Министерство просвещения Российской Федерации көмөтүнэн. туох буолбута поддержкалаах. Оттон уонна бу үлэбитигэр син биир бэйэбит эрэ буолбакка, оскуолабыт администрацията, куораппыт управлениетын администрацията, образованиетын администрацията уонна хайдах даҕаны бэйэбит бу региональный Росдетцентрбыт салайааччыта Нюргияна Владимировна өҥөлөөх биһиги хайдах даҕаны хамсаабаппыт ити поддержка баар буолан биһиги үлэбит күүскэ бара турар. Оттон маннык ураты диэн ылан эттэххэ, 2022 сылтан дьоһуннаах кэпсэтии диэн киирбитэ диэн. Вот ол онтукайбыт биһиги уратыбыт диэн туох буолар. Ото эппитим курдук саамай улахан оскуолабыт. Ол иһин 76 класс комплектаахпыт. Онтукайбытыгар биһиги хас нэдиэлэ ахсын понедельникка эбиһээт былаах көтөҕүүлээх, гимн иһитиннэриилээх параллеллэринэн киллэрэбит. Бу холобура бу бастакы нэдиэлэҕэ бастакы класстар бары киирэллэр, кэлэр нэдиэлэҕэ иккис класстар, оннук гынан 11 класстарга диэри бары класстар туох дьоһуннаах кэпсэтиигэ параллельнан киирэн, ону биһиги бу советниктар ыытабыт. Онтон а так класстар бээлэрэ понедельник аайы син биир кабинеттарыгар класс руководтар ыыталлар. Вот ити хаамай сүрүн туохпут уратыбыт буолар диэн. Аны холобура ити алын сүһүөх оҕото итини арахсар быллаadi класстар. Арахсан. Түмсүүлэригэр. Аха итини баһаарыаххайын эрэ төрөппүттэргэ холобура. Бу манна оҕо баҕалаах киирэр да битэр класс барыта киириэхтээх. Орлята России класс барыта киирэр. Бастакы класстан төрдүс класска диэри. Бу быйыл быйылгыттан бэһис кылааска диэри буолла. Уонна өссө эбиитин туох дьыссаат оҕолоро билигин киирдилэр. Даш Орлята, Дошколята диэн. Онтукайбытыгар биһиги ото бу куорат үрдүнэн икки федеральнай площадка бар. Республика үрдүнэн. Да, биһиги оскуола, отут биирис оскуола уонна Өксөкү сиэннэрэ диэн ЕГНга. Вот. Биһиги икки оскуола билигин туох дети наставники диэн бара турар. Орлята наставники диэн. Ол иһин Биһиги оскуолабыт оҕолоро үһүс, төрдүс кылаас оҕолоро билигин бараннар дьыссаат оҕолоругар эҥин араас күрэхтэһии, мероприятие тэрээһин ыыталлар. Аха. Онтон дьэ бу оҕолор бэйэлэрэ маннык идеялаах, санаалаах инник патриотическай иитиигэ биир проектаах буолаллар дуо холобура? Бааллар аһа проектор холобура биһиэхэ Добрые орлята диэн бэйэбит төрдүс да класс ити бааллар сөп Добрые орлята диэн бэйэбит түмсүүлээхпит ол оҕолорбут буоллаҕына наһаа үчүгэй били волонтерскай проектарынан кыттыбыттара сөп күрэххэ уонна ол оннук сылын аайы онтуктарын иккис класстан хаҕалааннар онну үлэлэтэ сылдьаллар. Ону дьэ кимнээххэ көмөлөһөллөрүй? Бу кырдьаҕастар дьиэлэригэр дом малютки уонна ити кыыллар туохтара бааллар бытта били Аһыыр сирдэр. Аха. Ол онно ин бараннар сыл бу былааннаахтар бэйэлэрэ ханнык туохха баралларынан уонна төрөппүттэрин кытта тиийэннэр онно көмөлөһөллөр. Кэнсиэрдээх тиийэллэр, көмө оҥороллор, бүтүн кылааһынан хас да кылааһы холбооннор көмөнү хомуйаллар игин уонна оннук үлэлииллэр. Да биһиги оҕолорбут оскуолабыт оҕолоро алын да сүһүөх, улахан да сүһүөх бары холбоон туох ити халлаакка хурук, халлаакка посылка хомуйаллар уонна өссө эбиитин биһиги постоянно шефство хылнаайы кимнааҕы кытары үлэлиибит медцентрга бар солнечный городок диэннэри кытары Онон тугайбытар бу как раз муус устар хэттэ күнүгэр барыахтаахпыт. Онон тугайбытар улахан кэнсиэр бэлэмниир дьабыт оҕолорго уонна оҕолорго оонньуур кыракый кэһии хомуйан Эми ону оҕолор бээлэрэ инициативалаан хомуйаллар итини. Үчүгэй Онтон дьэ бу патриотическай иитии диэн ол холобура ити дьоҥҥо көмө айылҕаҕа туох харыстабыллаахсык сыһыаннаһыы уонна ити бэйэбит бу төрөөбүт дойдубутугар таптал буоллаҕа дии итиннэ эһиги дьэ хайдах көрөҕүт итиннэ патриотическай иитии диэн уопсай Итини маннык диэн ылан көрдөххө бастатан туран биһиги бэйэбититтэн хаалыахтаахпыт. Дьэ, биһиги бэйэбит дойдубутун таптыыр, сөбүлүүр республикабытын, куораппытын таптыыр буоллахпытына, оччоҕуна эрэ биһиги оҕолору хатаан иитэр кыахтаахпыт да. Онто уонна бастакы вопрос оҕолортон ыйытыллыбыта ити патриотизм диэн эһиэхэ тугуй диэн. Ону бары токкуйдара улаханаҥар оҕолор токкуйдара туох диэн бастакы ити вопрос ыйытааһыныгар автомат туппутунан дойдубутун көмүскүү барааһын диэн халдаап буолан да. Онтон маннык диэн ылан көрдөххө патриотизм диэн бастатан туран дьиэ кэргэни таптыыр буоллаххына эн ийэҕин, аҕаҕын, балтыгын, бырааккын, куоскаҕын, ыккын таптыыр буоллаххына онтон саҕаланар. Дьиэ кэргэнтэн. Дьиэ кэргэнтэн саҕаланар патриотизм. Ол иһин бу туох оҕолору өйдөр санаалары 2001 сылтан отуй уларыйда. Хамсааһын киириэҕиттэн. Хамсааһын киириэҕиттэн. Бастатан туран, ити дьоһуннаах кэпсэтии киирбитигэр бары токкуйдара отой атын этэ дии. Туох атын дойдулар куһаҕаннар оннук маннык диэн кэпсиэхтээххит диэн курдук токкуйдаахтар этэ бар. Оҕолор даҕаны, төрөппүттэр даҕаны. Онтон бу ылан көрдөххө билигин ити дьоһуннаах кэпсэтии диэн оҕолор дойдубут историятын, республикабыт историятын, куораппыт историятын барытын маннык киирэн көрөн истэн билэн холобура бу биир тема баара таһаамай туох ото бары өйдүүрбүт мирный атом диэн атомный энергетика туһунан диэн отой манна били сүүрээн бо отой билэр эрэ дьон билэллэр онтон бу именно дьоһуннаах кэпсэтиинэн хайаан оҕолор бары билбиттэр уонна билигин сорох оҕолор уже итиннэ үөрэххэ киириэхтэрин баара сылдьаллар. Онто ти өксөкү сиэннэри диэн бу биһиги биллиилээх тумус туттар дьоммут тустарынан буоллаҕа дибит бу бырайыак бу манна дьэ бу бырайыакка оҕолор ханаалара дьэ хайдах этэй манна кыттыбыт кыттыбыттарын кэннэ. Эти өксөкү сиэннэрэ Орлята Россия оҕолор бастаан эмиэ туох ынырык туох күүскэ киирбитэ уонна кыра оҕолор отоятын токкуйдаахтар алын сүүһэхтэр ол иһин кинилэр ынырык туохтук ылыналлар итини активно уонна хитеттүтүгэр төрөппүттэр көмөлөр ынырык улахан бу алын сүүһэхтэргэ ол иһин төрөппүт активный буоллаҕына оҕо эмиэ активный буолар уонна төрөппүт бэһэтин примерынан ити бу эпидем курдук төрөппүттэр слеттара буолбута диэбитим да ол онтукайбытыгар оҕолор, төрөппүттэр бары биир сүбэ, биир сомоҕо буолан үлэлээммит, учууталлар, оҕолор, төрөппүттэр буолан, ол иһин оскуолабыт бу туга эмиэ улаатта диэн этиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Оннуттан бу төрөппүтү кытта үлэ күүскэ ыытыллар буоллаҕа дии оскуоланы кытта биир ситимнээхтик. Аха, ити ситимнээх үлэ диэн наһаа наадалаах сөп. Төрөппүт үлэтэ буола даҕаны төрөппүттэр бэйэ үлэлэхтээххэ диэн буолбатах. Биһи бары бу иитэр үлэҕэ штаб, бу туох бар педагогтар бары түмсэммит үлэлиибит сөп. Оскуолабытыгар биһиэхэ эмиэ улахан тэрээһиннэрбитин барыта төрөппүтү кытта үлэ көҕүлээһин киинин кытта сүбэтинэн ыытабыт. Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ биһиэхэ бырайыактара маннык этэн биэрэллэр, сүбэлииллэр бу маннык этиилэри киллэрдэхтэринэ оҕолору биһи өйөөммүт эмиэ үлэҕэ киллэрэбит, олоххо киллэрэбит. Онутан наадалаах аһа. Бэйэ-бэйэбитин эрэ өйөстөхпүтүнэ биһиги дойдубут сайдыаҕа, оскуолабыт сайдыаҕа, оттон уонна оҕолорбут сайдаллар бу. Самое главное. Бэйэ-бэйэбитин өйөстөхпүтүнэ. Онутан дьэ бу инники соруктаргыт. Инники соруктарбытыгар холобура биһиги бу эмиэ бу соторутааҕыта тугу сүүмэрдээһинэ ааһаммыт бу Южно-Сахалинскайга буолар форумҥа кытта бараары сылдьабыт. Биһи оскуолабыттан үс иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр киирбиппит. Бу манна бараммыт эмиэ эбии үөрэхтээһин ааһыахтаахпыт. Инники соруктарбытыгар буоллаҕына уонна ити Билии общественнай тэрилтэ киинигэр проекка кыттаары сылдьабыт. Уопсайынан ити граннарга кыттар санаалаахпыт. Бу проектыбыт биһиэнэрэ тиһиктэрин быспаттар. Салгыы маннык үлэлэһэбит, төрөппүттэрбитин, оҕолорбутун кытта. Уонна эбии оттон инник проектка кыттар санаалаахпыт. Оттон биһиги бу хаамай чугас былааммыт диэн туох бу бу ый хүрбаҕас күнүгэр бу кэлэр суббота уже туох буолар межрегиональный научная практическая конференция диэн буолар. Эти как раз Орлята России кендерин небестан онно уже федеральный туох регионнартан Смоленскайтан, Бурятияттан, Владивостоктан уже заявка баата киирэн хүүстэн тахса заявка киирэн Олон тукайбыт биһиги оскуолабыт базатыгар буолар. Былырын саҕалаабыттар дии. Былырын саҕалаабыппыт, онтукайбытын буулааттыбыт. Эһиил туох диэн былааннаахпыт, уже международныйга тахсааһын, тоойдохон бу советниктар туохтар үлэлэрэ билигин Абхазияҕа Сухумига киирдэ дии. Ол иһин олору кытары хибээстэһэммит, эһиил уже международныйга тахсар былаан баар. Онотон бу төрөппүттэргэ, оҕолорго анаан бу манна хамсааһыннарга сылдьалларын курдук ыҥырыы курдук этиэххитин сөп. Отут төрөппүттэргэ, оҕолорго барыгытыгар оттон эппитим курдук биир сүүмэр, биир сомоҕо буолан бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ эрэ сайдыахпыт, ол иһин бэйэ-бэйэбитин өйөһүөхэйиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна түгэнинэн туһанаммыт биһиги бу директор иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрин бары барыбыт аатыттан биһиги салайааччыларбытыгар управление образования үлэһиттэригэр да Мария Петровнаҕа Рослитцентр бу республикатааҕы киин салайааччыбытыгар тапталлаах салайааччыбытыгар Нюргиана Владимировна Макароваҕа мин бэйэм оскуолам директорыгар Маргарита Николаевна Куличкинаҕа бары үлэһиттэргэ. махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьэ бүгүн эйгэ бииригэ кэлэҥҥэ бэйэҕит уоппуккутун, оҕолору кытта хайдах үлэлии сылдьаргытын дьэ холобур буолан бүгүн биһиэхэ кэпсээбиккитигэр ипсээбиккитигэр махтанабыт. Үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Эһиэхэ махтал. Махтал. Диэн кылгас тохтобулга барабыт. Биэриибит үһүс түһүмэҕэр киирэбит. Ол курдук оттон Үөһээ Бүлүүгэ үөрэхтээһин уонна Исида Никифорович Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуола тэриллибитэ быйыл 105 сыллара. Дьэ, онон билигин үһүс түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиһиннэрэбин. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин түөлээх үлэһитэ, учууталлар учууталлара Иван Иванович Кондаков Сиидэр Никифорович Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын директора Семен Анатольевич Михалев, Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай вопростарга уонна дьиэ кэргэн политикатыгар баһылыгы солбуйааччы, Сиидэр Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын выпускнига Анна Михайловна Уларова уонна бу оскуола эмиэ выпускнига Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕин салалтатын иитэр үлэҕэ начальнигын солбуйааччы, анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Аял Трифонович Мохначевскай. Үтүө күнүнэн, оннуттан дьэ бу республикаҕа эһиги улуускутугар улахан тэрээһин буолар буоллаҕа дии. Сүдү суолталаах. Онон бастатан туран Иван Иванович дьэ бу Үөһээ Бүлүүгэн бу Сидор Барахов аатынан оскуолаттан дьэ үлэҕин саҕалыыгын. Оннуттан дьэ бу историяны хэгэтэн билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн Сидор Барахов аатынан оскуолаҕа үөрэммит, үлэлээбит Күндү коллегаларым, төрөппүттэрбит, Саха сирин бары дьоно-сэргэтэ, биһи улууспут бастакы оскуолада Исидор Барахов оскуолата 1876 сыллаахха арыллан күн бүгүн быйылгы сылга 105 сыл бэлиэтиир. Ол тэрээһининэн оттон бу күннэргэ араас мероприятиелар бара тураллар. Ол чэрчитинэн оттон биһиги оскуолабыт бүгүҥҥү үлэтин-хамнаһын былыргытын билиһиннэрээри кэлэ олоробут. Оскуола аан бастаан арылларыгар 876 аллаахха бастакы учуутал Андреев Иван Андреевич диэн биир сыл үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн Неустроев Митрофан Гаврилович кини биллэр-көстөр саха сирэ Сыаналыыр киһитэ Константин Гаврилович Неустроев Урсик. Урсик эдэркээн сааһыгар бараахтаабыта. Кини убайа уонтан тахса сыл үлэлээһиллибитэ. Уоннаттан иккис биллэр-көстөр уһуннук үлэлээбит 16 сыл Үөһэ Бүлүүгэ оскуолатыгар үлэлээбит Василий Григорьевич Монастырев диэн Мэҥэ Хаҥалас Мөҥүрүөнүн нэһилиэгин киһитэ оччолорго дьиҥинэн улахан үөрэхтээх киһи Колчевскай гимназияны бу Дьокуускай куоракка үөрэнэн бүтэрэн баран учууталларын туруорсууларынан Иркутскай куоракка баран учительскай семинарияны бүтэрэн кэлэн Бүлүү улууһу улуустарыгар үс Бүлүү улуустарыгар уһуннук үлэлээбит учуутал буолар. Холобура, Орто Бүлүү оскуолатыгар бастаан ананан кэлэ үлэлээбитэ. Онтон Мархаҕа онно олохтоохтор көрдөһүүлэринэн баран икки, үс төгүллээн онно кэлэ-бара үлэлээн баран дьэ 1898 сыллаахха Үөһэ Бүлүүнү булан онно олохсуйан ыал буолан түөрт оҕолонон Үөһэ Бүлүү билиҥҥи олоҕор улахан оруолу оҥорбут киһи. Тоҕо диэтэххэ кини үөрэппит холобура соҕотох Исидор Барахов республиканы салайан оттон кэлбит киһи бары билэбит. Уонна оттон оччотооҕуга үрдээх үөрэхтээх, билиилээх, көрүүлээх Россияттан педагогическай кинигэлэри, сурунааллары суруттаран ылан ол быһыттарын ырытар эбит. уонна ыраахтааҕыттан түөрт мэтээллээх учуутал. Уонна бүтэһик сылларыгар өссө кини үчүгэй дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэй сыһыаннааҕын иһин судьуйа мировой судьуйа буолан Бүлүү уокуругар үлэлээһиллибит хос учууталларын таһынан Монастырев үөрэппит оҕолорун иһигэр оттон киирэн Потапов кулуба оҕолоро тоҕус оҕолоох биэстэ кулубаннан талыллыбыт Дьөгүөр Потапов оҕолоро бары киниэхэ үөрэммиттэрэ. Вот уонна бэйэтин оҕолоро киниэхэ үөрэнэн эмиэ үлэһит буолан үөһэ Бүлүү үлэһит дьон буоланнар үлэлээбиттэр. Улуус бэйэтэ Бүлүү уокуругар киирэр этэ, онтон кэлин улуус буолан Үөһэ Бүлүү улууһа буолан 35 сыллаахха Бүлүүттэн арахсан кэлэн туһунан оройуон буолбута. Ону былырыын 90 сылын бэлиэтээбитэ. Уонна ол кэнниттэн дьэ оскуолалар эбиллэн, аһыллан, оскуола элбээн, үөрэнээччитэ элбээн, бастакы учууталларга Биһи республикаҕа биллэр методист учууталлар, салайааччылар Николай Васильевич Егоров биэс сыл дириэктэрдээн учууталлаах сылдьыбыта, Поскачин Роман Михайлович икки сыл оройуон саҥа арахсана барбытын кэнниттэн кэлэн икки сыл үлэлээн сылдьыбыта. Уонна оттон Биоһун сылга бастакы орто оскуола буолан, ол онтон ыла саҕалаан үрдүк үөрэхтээх учууталлар кэлэн дойдулара үлэлээн барбыттара. 23 аан бастаан бүтэрбиттэртэн 13-тэрэ учуутал үөрэхтээх буолан, олор бары дойдулара кэлэннэр үлэлээннэр уонна оттон 57 сыллаахха үөрэнээччибит Исидор Барахов аатын иҥэрэннэр, ол сылтан ыла оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ барыта биһи Барахов бастарбыт диэн дириэктэрбит ол оччолорго 53 сылтан ыла завуһунан дириэктэр үлэлээбит Спиридонов Дмитрий Спиридонович 30 сыл халайааччынна үлэлээбитэ. Кини хаҕана дьэ Михаил Андреевич Далырга үс сыл үлэлээн баран туохха Горнайга бара үлэлээһин дьыбыта. Ол онтон Дмитрий Спиридонович ыҥыран туохха Бараха босхуотугар кэлэн Ол онтон ылаттан биллэр үлэлээх-хамнастаах элбэх учуонайдары, салайааччылары таһаарбыт оскуола быһыытынан биллэр, үөрэ-көтө 150 саан бэлиэтиир. Оо, дьэ, Иван Иванович олус үчүгэйдик тэттиктии дьэ бу историяны бу Үөһээ Бүлүүгэ үөрэхтээһин хайдах хайдыбытын дьэ бас Иһидэр Барахов аатынан оскуоланы үчүгэй баайы сиһилии кэпсээбиккэр махтанабын. Онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ бу оскуола хас үөрэнээччилээҕи, педколлектива дьэ туох хайдах хайысхалаах үлэлии-хамсыы олороҕутуй? Үтүө күнүнэн күндү сахам дьоно эһэргэтэ, экраны көрөөччүлэр. Оттон туох буолла дии? Бастакы буолар уопсайынан бочуоттаах уонна эппиэттээх. Ол курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх Исидор Никифорович Барахов аатынан оскуола былыргаттан даҕаны быйылгыга тиийэ ол чиэһи үчүгэйдик өрө тутан үлэлээн кэллэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бастаан биһи оскуолабыт 1876 сыллаахха министерскэй училище, биир кылааста министерскэй училище диэнинэн арыллыбыта. Бу атын оскуолаларга тэҥнээтэххэ били церковно-приходской иин буотах, государственнай оччотооҕу халалта туруорсан бу оскуоланы араттарбыта. Уонна Үөһээ Бүлүү улууһа оччолорго 12 нэһилиэктээх Ну хайаан даҕаны нэһилиэктэн биирдии үөрэнээччи киириэхтээх диэни ыал-хорук туруораннар бу оскуола ити бу Уйбаан Иванович эппитин курдук Монастырев, онон Неустроев диэн учууталлар халайаннар үлэлээн кэллэ. Ото сааһыр сааһын да курдук. үлэтэ-хамнаһа киэн далааһыннаах. Ол курдук кэлин дэриэбинэ хайдаан, кэҥээн киирэн барбытыгар билигин Үөһээ Бүлүүгэ баар, киинигэр баар биэс оскуола барыта бу бастакы нүөмэрдээх оскуолаттан тирэҕинэн таххыбыт. Ол курдук бастаан биэһин аҕыс сыллаахха ыспат буоллахпына восьмилетняя школа биэс оскуолаттан таххыбыта. Ол кини билигин үһүс нүөмэрдээх Юрий Николаевич Прокопьев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи оскуола буолан турар. Онтон 72 ыллааххыбытта. Киммит ити иккис нүөмэрдээх оскуола дьэ физмат аатырар оскуолата таххар. Ол иккис нүөмэрдээх оскуола буолан турар уонна билигин Үөһээ Бүлүүтээҕи лицей-интернат эмиэ биһи оскуолаттан тирэҕинэн барбыт курдук көрөбүн. Уонна чэ бүтэһигинэн начальнай школабыт туспа улаатан баран төрдүс нүөмэрдээх Үөһээ Бүлүүтээҕи Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан оскуола буолан турар. Кини былырыыҥҥаттан улуснай гимназия статуһун ылбыта. Бу барыта оттон били оччолорго да үлэлээбит, бу кэлин да үлэлээбит Бараахап оскуолатын коллектива прогрессивнай өйө-санаата диэн биир бэйэм сыаналыыбын. Оттон бу быйылгы үбүлүөйдээх ылбытыгар уопсайа 638 үөрэнээччи, 27 кылаас комплегынан үөрэнэ олоробут. Барыта улууспутугар баар оскуола үөрэнээччилэрин 21 бырыһыана барыта бу биһиэхэ бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа үөрэнэллэр. Оскуолабыт аныгы тэтиминэн оттон 92-93 сыллартан дириҥэтэн үөрэтии программатын киллэрбитэ омук тылын, саха тылын, биологияны, химияны үөрэтэммит үлэлии олоробут. Ото выпускниктарбытынан, үөрэнээччилэрбитинэн киэн туттабыт, астынабыт. Итиһиилэрэ элбэх. Кэпсээтэххэ, кэпсээнтэн кэпсээн тахха турар. Но билиҥҥи туругунан ото хитуду үлэлии олоробут диэммин. Үөрэххэ киирии хайдаҕый? Уонна ханнык хайысхаларга ордук киирэллэрий? Үөрэххэ киирии оттон ортоһуор диэххэ наада. Туох үксүн туохха киирэллэр бу маннааҕы Аҕа иһирин Северо-Восточный федеральный университекка Миннэйдээҕи политехническэй институкка киирэннэр биһи выпускниктарбыт үөрэнэллэр. Омук сиригэр даҕаны, Россия даҕаны биирдиилээн-иккилиилээн киирэр выпускниктар бааллар. Ото былырыыҥҥы туругунан былырыын үрбэ алта оҕо бүтэрбит буолла алта выпускникпыт туохха үрдүк үөрэххэ киирэн турар. Олус үчүгэй. Онтон дьэ ханнык баҕарар оскуола бэйэтин выпускниктарынан эмиэ биллэр буоллаҕа дии. Онон дьэ Анна Михайловна эһиги тобу эмиэ бастакы нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрэн тураҕа тута хас сыллаахха уонна тобу оскуола эһиги олоххутугар суолтата учууталларгытын ахтан санаан ааһыаххытын сөп. Өстүгүл үтүө күннэн атыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо күндү биһиги Үһээ Бүлүүттэн төрүттээх дьоммут-сэргэбит, күндү выпускниктар, ветеран учууталларбыт, оҕолорбут, выпускниктарбытын өссө төгүл оройуон салалтатын, улууспут аҕа баһылыга Валерий Валерьевич Николаев аатыттан итиитик истинник Үһээ Бүлүүбүтүгэр үөрэхтээһин тэриллибитэ 105 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибит. Отон мин бэйэм Исидор Никифорович Барахов аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуоланы 1998 сыллаахха бүтэрбитим. Маҥнайгы кылаастан онус кылааска дылы отон уон сыл устата үөрэнэн бүтэрбитим. Бастаан биһи маҥнай кылааска киирэрбитигэр отон бэйэбит эргэ оскуолабытыгар үөрэммиппит. Бэйэтэ үс корпустаах, үрдээҕин оскуолабытын наһаа сөбүлүүр этибит, киэҥ баҕайы этэ. Таһырдьа оҕо дьарыктанарыгар турниктаах этэ, наһаа үчүгэй сыырдаах этэ. Ону билигин наһаа үчүгэйдик истиҥник саныыбыт, ахтабыт. Онтон онус кылааска биһиги иккис чиэппэргэ саҥа үс этээстээх мэндиэмэннээх таас оскуолаҕа үөрэнэ көспүппүт. Онон бу саҥа таас оскуолаҕа биһиги маҥнайгы выпустар курдук тон бэйэбитин ааҕынабыт. Онтон уон сыл устата үөрэммит төрөөбүт оскуолабытын биһи чахчы олус истиник ахтабыт, саныыбыт, учууталларбытыгар тон саас ыллаҕын аайы өссө махталбыт күүһүрэн иһэр. Ото биһитини алын класстарга үөрэппитэ биһи ытыктабыллаах учууталбыт, билин биһи кэккэбитигэр хомойуох иһин суох Анастасия Львовна Анастасия Яковлевна Львова, онтон төрдүс класстан бу онус класскалы класс руководунан биһиэхэ Яна Никитична Докторова учууталын учуутала наһаа үлэлээбитэ. Онтон ахтан ханаан аһыахпытын баҕарбытын биһиги учууталларбытын, учууталын учууталын Евдокимова Наталья Ивановна, математикаҕа Татьяна Алексеевна Иванова, маны кытта эһэргэ Антонина Ивановна Петрова наһаа үчүгэй үөрэппитэ. История учууталынан биһиэхэ Тамара Никифоровна, саха тылын учууталынан Ирина Петровна курдук учууталларга биһиги үөрэппиппит. Онон убастабыллаах Иван Иванович биһигини ИЗО уонна черчение уроктарыгар эмиэ биэрэн биһиги оттон ытыктабыллаах учууталларбыт буолаллар. Так оттон биһиги конечно хас биирдии киһиэхэ, оҕоҕо бу төрөппүт оскуоланы үрдээх элбэх биэрэр. Бастан туран билиини, бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыаны, маны кытта сэргэттэн бары өттүнэн сайыннарарга сөптөөх сайдар эйгэни оскуола тэрийбитэ, билигин даҕаны тэрийэр диэн биһиги үрдээҕин үөрэбит, онтон инникитин өссө сайдыа диэн бикэрэллээхпит. Отон оройуон салалтата улахан болҕомтону үөрэхтээһин үөрэх сайдыытыгар уурар. Оттон биһиги улууспут аҕа баһылыга Валерий Валерьевич Николаев салталаах иккис сылбытын үлэлээтибит, үһүс сылбыт өрүктэннибит. Тобасан туран үөрэх сайдыытын инники торумнарын чопчулуур сыллаах уруктаах бастан туран анализ оҥорбуппут. Онтон бэйэбит бу хайысханан үлэни-хамнаһы сүрүннээн үлэлиэххэ диэн былаан ылынан, нууччалыы дорожнай карта быһыытынан үлэлии олоробут. Тол курдук бассан туран бу үөрэх эйгэтин тэрилтэтэ материально-техническай базатын бөҕөргөтүүгэ, саҥа оскуолалары тутууга сыллан хоруктаан үлэлиибит. Ол курдук 2024 сылга Сургулук Батулуу оскуолалара аһыллыбыттара. Быйыл оттон биһиги былаанныыбыт биһиги республикабыт Ил Дархана, республика салалтата өйөбүлүнэн Ороһу оскуолата аһыллыа үлэҕэ киириэ диэн 127 миэстэлээх быйыл оттон Ороһу нэһилиэгэ тэриллибитэ 125 сылын бэлиэтиир. Томаны кытта сэргэ иккис сүрүн хайысхабытынан кадры бэлэмнээһин, ханна да буоллун учуутал тиийбэтэ сүрдээх тон уустук боппуруостары тыа сиригэр үөскэтэр. Онон биһиги улууспутугар Үһээ Бүлүү учуутала диэн муниципальнай программа ылынан бу 2025-26 үөрэх дьылыгар үлэлэттибит. Ол курдук икки математика учууталлара кэлэннэр бу Үөһээ Бүлүү киинигэр иккис уонна үһүс нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлии сылдьаллар. Тодуогабар быһыытынан үс сылга үлэлииллэр, биир мөлүйүөн солкуобайга кэлэн үлэлии сылдьаллар. Уонна то бу программаны кэлэр үөрэх дьылыгар эмиэ салгыы үлэлэтиэхтээхпит. Туманы кытта сэргэ тон биһиги кадры бэлэмнээһиҥҥэ миэстэтигэр эмиэ үлэни тэрийиэхтээхпит диэн бу үөрэх дьылыгар иккис нүөмэрдээх оскуола базатыгар ман Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж филиала биһиги улууспутугар арыллыахтаах. Таманата икки идэҕэ үөрэтиэхтээхтэр ол курдук алын сүһүөх кылаас учууталлара уонна то билиҥҥинэн бу Ийэ дойдуну көмүскээһиҥҥэ учууталлары эмиэ үөрэтиэхтээхпит. Нууччалыы этэр буоллаххына абызыар учууталларын үөрэтиэхтээхпит. Так оттон бу биһиги былырыыҥҥыттан саҕалаан иккис үөрэх кыһатын филиалын арыйан эрэбит. Ол курдук ааспыт сылга биһиги бу медицинскай медиктарбыт тиийбэттэрин сибээстээн бу Вонгродскай аатынан медицинскэй колледж филиалын эмиэ төрдүс нүөмэрдээх оскуола базатыгар арыйан турабыт. Сөп оттон уонна оттон үһүс сүрүн хайысха миэстэтигэр оттон биһиги сөптөөх условияны учууталларбытыгар тэрийиэхтээхпит диэн кэлии учууталларбытыгар ааспыт сылга биһиги икки учууталга дьэнэн хааччыйбыппыт, онтон хас биирдии нэһилиэктэргэ эмиэ дьэнэн хааччыллан олороллор. Онтон эбии үөрэх таһымын сайыннарар сыаллаах уруктаах учууталларга, үөрэнээччилэрбитигэр сөптөөх муниципальнай премиялары, ол иһигэр биһиги улууспутан таххыбыт үс норуот учууталларыгын ааттарынан тэрийдибит. Ол курдук ытыктабыллаах Михаил Андреевич Алексеев, маны кытта сэргэ Василий Сафронович Долгунов аатынан уонна оттон ытыктабыллаах бу Российская Федерация норуот учууталын Виктор кини аатынан. Эмиэ премия анаан турабыт. Так онуттан быйыл эмиэ олимпиаднай хамсааһыны сайыннарар сыаллаах ти түмүктүүр экзаменнары эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээх түмүктээтиннэр диэн биһиги оҕолорбутугар эмиэ стипендия премия анаатыбыт. Олус үчүгэй олох киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллара көстөр. Онтон дьэ Айаал Трифонович эмиэ дьэ бу оскуола выпускнига буолаҕын таха сыллаахха бүтэрбиккитий уонна тобу үөрэх салаатыгар начальник холбуйааччынан үлэлиигин уонна тобу бэйэҕит салааҕытыгар билигин улуус үрдүнэн уопсай хас оскуола баарын ону эмиэ билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн мин буоллаҕына Барахов оскуолатыгар 1990 сыллаахха аҕыс кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран онус уон биирис кылааска үөрэнэ кэлбитим. Манна Тамара Ивановна Федотова диэн история учуутала кылааһыгар киирбиппит. Боско бу оскуолаҕа онто улууска бастакытынан профилированный политологическай класс диэн ааттаах этибит. Бүтэрэн 95 сыллаахха Бөтүөт буолан бүтэрбиппит. Бу кылаастан биһи үс история учуутала холобур. Бэйэм история идэлээхпин, историк, история учуутала. История учуутала бүтэрбитэ. Учууталбыт үрдээх айаҕас этэ. Онно оттон холобур быһыытынан, киһи да быһыытынан, учуутал да быһыытынан кэлиҥҥи биһи үлэбитигэр холобур этэ. Хомойуох иһин эрдэ баҕайы бу Тамараҥ алаахтаата. Оттон элбэххэ үөрэммит буоллаҕым дии уонна бу история наука быһыытынан таптыы үөрэммитим курдук дии уонна дьылҕабар үрдээх улахан оруоллаах буолла холобур киһи быһыытынан нууччалыы така личность быһыытынан улаатарбар ол үөрэхпэр сөпкө талабын ол история өттүнэн бардаҕым дии. Онтон улууска оскуолалары этэр буоллахха оттон уопсайынан улуус үрдүнэн түрдэн биэс үөрэх тэрилтэтэ баар уопсай. Онтон бу республикатааҥҥы лицей-интернаты аахтахха бэбиэс оскуола, 14 оҕо уһуйаана уонна алта эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ бааллар. Манна буоллаҕына оттон оскуолабытыгар үс тыһыынча бион сэттэ оҕо үөрэнэр улууска. Уһуйааннарбытыгар була тыһыынча 404 оҕо баар. Быйыл буоллаҕына уон биирис кылааһы 174 оҕо бүтэрээри олорор. Ону бу биир кэлим экзамеҥҥыттан бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ бара турар диэххэ сөп. Уоннаттан бу юбилейнай тэрээһин буолла дии. Барахов оскуолаттан кырдьык биһи улууспут үөрэхтээһинин аҕалаана, онтон үүнэн хайдан таҕыстаҕа. О аҥардас оскуола юбилейа курдук буолбакка бу улуус үөрэхтээһинэ юбилейа буолла. Ол иһин була сыл устата бу республика таһымыгар бигэргэтиллэн былаан ылыллан турар. Бастакы мероприятиебыт буоллаҕына олунньуга барбыта. Манна улахан фестиваль ыыппыппыт, юбилейный диэн. Хас биэс учуутал күрэхтэрэ ааспыттара уонна араас таһымнаах семинардар, спикердарбытынан уонна эксперт экспертынан буоллаҕына бу Россияҕа Россия учитель года кыайыылаахтара, жюрилара кэлэннэр ыалдьыттаабыттара. Ону таһынан бу биһи республикабыт араас сыллааҕы кыайыылаахтара эмиэ кэлэн үлэлэһэн кыттыһан манна оттон биһи хас тоҕонугу быһа үчүгэй тэрээһин ааста. Онтон бу кэлэр нэдиэлэҕэ дии Уйбат оҕустан аҕалаан манна киһи куоракка бу Үөһээ Бүлүү үөрэхтээһинэ 150 сыла тэриллибит юбилейнай мероприятиелар ааһыахтаахтар. Ол курдук оскуола куорат оскуолаларын республика үөрэх тэрилтэлэрин уонна үрдүк үөрэх кыһаларын кытта сөбүлэҥ түһэрсиитэ баар буолуо. Ону таһынан буоллаҕына стратегическай сессия ыытыллыахтаах биир күн аныгыскы күнүгэр. Онно буоллаҕына бу улууспут үөрэҕэ уон сыллааҥы сайдар суолун торумнуохтаах. Онно 31 күн буоллаҕына манна ити театр оперы балета биһиги Торжественный мунньахпыт, концертпит буолуохтаах. Оннуттан бу үөһэ куоракка баар Үөһээ Бүлүү олохтоохторун, коллегаларбытын, бэтэрээннэрбитин манна кэлэн кыттыһаргытыгар ыҥырыам этэ. 31-искэ буолуохтаах. Бу ый 31-игэр. Ону дьэ Семен Анатольевич ыҥырыы курдук. Оттон бу биһиги оскуолабыт бу юбилейнай тэрээһинигэр улууспут аҕа баһылыга Валерий Валерьевич Николаев бу 2026 сылы барытын үөрэхтээһин сылынан улууска биллэрэн турар. Ол иһин киэҥ сылы быһа үлэлиир программа ылыллан бу тэрээһиннэрбит үчүгэйдик буола тураллар. Бу Айаал Трифонович эппитин курдук олунньу ыйтан аҕаламмыта. Биһиэнэ холобура улууспутугар улууспут төрөөбүт күнүттэн саҕалаан сыл биллэриллэр. Ол курдук олунньу уон күнүгэр Үөһээ Бүлүү оройуонун төрөөбүт күнүгэр улууспут аҕа баһылыга үөрэхтээһин сылын биллэрэн, ол аата 27 сыл олунньу уон күнүгэр дылы тигинэччи үлэлиир киэҥ программа ылыллан турар. Бу кэлэн нэдиэлэҕэ манна Куоракка баар дьоммутун ыҥырабыт. Манна үс күннээх улахан тэрээһиннэргэ кэлэн ыалдьыт буолун, көрүн-истин диэн. Онтон бэйэбит оскуолабыт юбилейа ахсынньы төрдүс-бэһис чыһылаларыгар Үөһээ Бүлүүгэ буолар. Онно эбин этэр буоллахха республикатааҕы тэрийэр хамыыһыйа председателинэн үөрэх уонна наука министра Нюргуна Афанасьевна Соколова бу республика таһымыгар ыытыллар тэрээһингэ күүс уох болор. Онтон түгэни туһанан республика салалтатыгар, Ил Дархаҥҥа, правительство салалтатыгар улахан махталбын тиэрдэбит. Дьэ, махтанабын. Дьэ, бу Үөһээ Бүлүүгэ үөрэхтээһин тэрилтэ 105 сылын өссө биир итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.